Jewe nitwa Nduwimana Esperance, nkaba sanzwe dumuremesha kiyago ku mutumba wa Muremera mu gacimbiri ka Kivomero. Sanzwe ndi mwishirahamwe abasangira kivi batangujwe n'umugambi w'abakenyezi baharanira agateka k'abakenyezi, iki kigo nyene turiko turakoreramwo. Hanyuma bamaze igihe kininiya turiko turakorana, nk'imyaka nk'itatu itatu baje kuduha inyigisho. Nsanzwe kandi arije nyoboye uwo mugwi. Hanyuma sinaho gusa, jewe sanzwe izi nyigisho ndiko narazironse ahantu hatandukanye, nko muri Seruka, nje sanzwe serukira zone Ndava. Hanyuma ikindi naco, sanzwe ndumwigisha, nigisha abana ku ishuri ritoyi rya Muremera, kuri Ecofo Muremera. Hanyuma ngira ndi umukenyezi afise umushinga ntaho umwe n'abana batanu. Umwana mukuru wanje aratanguye kaminuza, umuhererezi nawe aragiye mu wa gatatu. Ngira nivyo. Nukuri izi nyigisho zije hageze, kuko ku mutumba wacu wa Muremera, mbere ni muri komine yose ya Buganda, turabona yuko ihohoterwa ririho. Natwe ndibaza yuko izi nyigisho ziyije kugira ngo nyabuna zidukabure, kugira ngo bikunde natwe duhaguruka abakenyezi ku mabi ariko arakorerwa igitsina. Nubwo bavuze ko ari twashize imbere abakenyezi, n'abagabo barahohoterwa. Urumva tugiye guhagurukira bose. Umupfasoni Esperance, uvuze ko usanzwe uri muremesha kiyago. Muri izo nyigisho uhejeje kuronka ubunya, zizogufasha iki mu byo wari usanzwe ukora hariya mu kibano no mu burongozi? Mu kibano, izi nyigisho ngiye kuronka, nk'uko twagiye turonka n'izindi nyigisho zirondoka rijanye n'amagara meza, tukazishikiriza abazijejwe, n'ubu tutazotangura guhera mu mugwi wacu, tuzohera mu nzu turavye yuko inyigisho twagiye turonka, aho nimba hari aho duhengamye mu rugo duhengurure, hanyuma tuje mu kibano, tuje mu mugwi, hanyuma mbere tuje kugacimbira, imbere dukwire umutumba wose wa Muremera. Mu kibano, kuvuga yuko wari usanzwe ufise abantu uhanura ikiyago bagize ingorane, bamusanzwe nabo wegera kugira ngo ubahe impanuro, neza na neza akanovera gasumbije izo wari umaze, kuko wahejeje kuvuga ko wari umaze kuronka izindi, akanovera gasumbije zirya wahora uronka ukuyemo muri kino cigwa categuwe n'urunani rw'abakenyezi rujejwe kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'akahe? Akanovera nsanzemwo ni uko twarosemwo ibintu tutari tumaze iminsi tumenyereye, nk'ubu ibi vy'amabi twayumva ariko ntitwari bwamenye neza. Nubwo tutariga neza, ariko twabonye yuko tugiye kuzomenya aya mabi yariyo, tumenye ingene twoyagwanya hamwe n'ivyoshika. Ndizeye yuko tuzomenya niyo tugirante tubashikana. Murakoze cyane. Murakoze namwe.